Isaías 63, Dios su dia di vengansa i redenshon. Ken esaki ta ku ta bin for di Edòm, for di Bosra, ku bistí kòrá? Esun akí ku ta maestioso den su bistí, ku ta marcha den e grandesa di su fortalesa? Ta ami ku ta papia den hustisia, ku ta poderoso pa salba. Pakiko bo paña ta kòrá i bo bistínan manera di esun ku ta trapa den e baki di pèrs wendrùif? Ta ami so a trapa den e baki di pèrs wendrùif, i no tabatin ningun hende di e pueblonan huntu ku mi. Tambe mi a trapa nan den mi rabia i a plecha nan den mi furia. Nan sanger a spat riba mi bistínan, i mi a mancha tur mi paña. Pasobra mi dia di vengansa tabata den mi kurason, i mi aña di redenshon a yega. Mi a wak i no tabatin ni un hende pa yuda, i mi a keda asombrá ku ni un hende no tabata duna sosten. Asina mi mes brasa a trese salbashon pa mi, i mi furia a sostené mi. Mi a kana riba e pueblonan den mi rabia, i a hasi nan burachi den mi furia, i mi a basha nan sanger riba tera. Alabansa i orashon. Lo mi menshoná e miserikòrdianan di señor, e alabansanan di señor, konforme tur loke señor a duna nos. I e gran bondat pa ku e kas di Israel, ku el a duna nan konforme su kompashon i konforme e multitut di su miserikòrdianan. Pasobra el a bisa, Siguramente nan ta mi pueblo, yunan ku no ta gaña. Asina el a bira nan Salbador. Den tur nan aflikshon e tabata afligí, i e angel di su presensia a salba nan. Den su amor i den su miserikòrdia el a redimí nan. El a hisa nan i a karga nan tur e dianan di promeya, ma nan a rebeldiá i a hasi su spiritu santu tristu. P'esei, pa nan el a kambia bira nan enemigu, el a bringa ku nan. Anto su pueblo a kòrda riba e dianan di promeya, riba Moises. Unda esun ta ku a trese nan for di laman, huntu ku e wardadónan di su tou? Unda esun ta ku a pone su spiritu santu meimei di nan, ku a hasi su brasa glorioso bai na man drechi di Moises, ku a parti e awanan nan dilanti pa stablesé un nòmber eterno pa su mes, ku a guia nan dor di e profundidatnan? Manera kabai den tera seku, nan no a trompeká. Manera baka ku ta baha bai den vaye, e spiritu di señor a duna nan sosiegu. Asina bo a guia bo pueblo pa stablesé un nòmber glorioso pa bo mes. Wak abou for di shelu i mira for di bo habitashon santu i glorioso. Unda bo zelo i bo echonan poderoso ta keda? Bo ta ninga di mustra mi e kariño di bo kurason i bo kompashon. Pasobra abo ta nos Tata, maske Abraham no konosé nos i Israel no rekonosé nos. Abo, o Señor, ta nos Tata. Nos Redentor, for di eternidat ta bo nòmber. O Señor, Pakiko bo ta hasi nos dual for di bo kamindanan i ta hasi nos kurason duru pa nos no tin temor pa bo? Bolbe pa motibu di bo sirbidónan, e tribunan di bo herensia. Bo pueblo santu tabata poseé bo santuario pa un tempu kòrtiku. Nos atversarionan a trapa riba dje. Nos a bira manera esnan ku bo no a goberná nunka, manera esnan ku no a wòrdu yamá na bo nòmber.